Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia ko na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati vei keda ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu ga yani vei ira kece tale na itokani era sema tale tu ga mai kei keda ena bogi nidai ena program oqo ni noda rogo sere vou, ena bogi nidai, vei noda rogo sere vou kei Vodafone Play, kei Paradise Beverages ena bogi nikua, sa vosoti au ena vuku ni nodratou veitokoni tiko ena wase ni gauna vinaka oqo. Sere vou kei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Au vakabula tu ga yani vei kemuni kece na sa sema toka mai qo ena Facebook page ni Viti FM. Vei Bak Samuela, da bula vinaka naita. O Silina Raivatoto, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tu mai. Knox Namoro, da bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina na yadra sigalevu tu ga qori mai Baghdad, mai Iraki. Ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani. Tukini Mataitini, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Luisa Tiko, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Funafuti, mai Tuvalu, ena SFM Hotel. O Tix, o Milika, Ini, o Esili kei Luis Tiko ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Manasa Dibeci, da bula vinaka. Bula vinaka mataqali mai Christchurch, ena vuku ni nomudou sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Ena vuku ni noda program oqo ni sarava, ena vuku ni noda program oqo ni sere vou kei Paradise Beverages ena bogi vinaka nikua. Na vuku ni noda sere vou. Noda sere vou ena noa, noda sere vou tale ena bogi vinaka nikua. Oya na nodratou sere na matasere oqo na Lomai na Sauca Serenaders. Da vakasamataka ena noda vanua e tu kina na veimataqali talanoa eso, me baleta na veisere ka gadrevi tu ena noda makete ni veivakamarautaki ena gauna oqo. Ia, era na sa tekivu talava cake tale ga o ira na noda, o ira era sa tu vadua se vadeitaki ira ena vuku ni nodra veiqaravi ena vuku ni lai cakacaka ki vanua tani, lai qaravi kina matavuvale. Era sa veiqaravi tu mai oqo ena vanua levu ko Amerika. Era tu tale tu ga kina na veitaledi eso, o ira na wekada era tu mai kina. Dua tale tu ga na matasere ka ratou sa lai bucina e dua na matasere oqo na ilawalawa era dau lai sigidrigi toka ga ena veivakamarautaki tu vei ira na wekada era tu mai kea ena veigauna ni soqo. O ratou mai na kena, na veiwekani ga e tiko ena loma ni rua na vanua vakaturaga mai loma i Viti vaka kina vei ratou na wekada mai na Sauca. Sa mani mo ratou bucina kina me sa cei nodratou matasere na ilawalawa oqo, oya na Lomai na Sauca Serenaders. Koya ratou nodratou sere vou, koya rogovaki vei keda na bogi. Ia au nanuma me noda sere vou tale ena bogi vinaka nikua. Oya ena noda sere vou tiko ena bogi nidai. Da vakasamataka ga na gauna balavu era tovolea kina me ra biuta vata na veiqaqa ni sere. Eda nanumi ira tale ga ena bogi nikua, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodratou sere. Rawa ni raica tale ga, rawa ni subscribe tale ena nodratou page ni YouTube. Au biu tale toka ga qori na kena link, biu tale toka ga qori ena vuku ni kedratou ivakamacala. Na ratou na cauravou eratou cavutu ga mai na rua na yanuyanu mai, dua ga mai Kadavu, vaka kina eratou cauravou tale tu ga mai Lomaiviti, e rua le rua. Dua na o Simeli Bola, na nodratou iliuliu tu ga, turaga ni Nabukelevu i Ra mai Kadavu, vaka kina o Amori Rabakewa, turaga ni Nairai, vata kei Soane Drotini, na turaga mai Nasau, Koro, Lomaiviti. Ratou bucina vata tale tu ga na matasere oqo, dua tale tu ga na kena katokatoni qori, na Rosi Vakavatona, voqa voutaki tale vei keda ena bogi vinaka nikua. Lomai na Sauca Serenaders. So na sere vaqo e rawa sara ga ni da vota ga vei keda. Me noda na sere qo, e. E, vei keda ga na sema tale tu ga mai na bogi nikua ena noda program qo ni sere vou kei Paradise Beverages. Na nona macala tu ga, e tiko tale ga na ivakamacala ga au sa biuta tu yani qo. Na vanua eratou a cavutu mai kina, tiko tale na noda taro. Mataka e tarai kina e ono na can vei kemuni na wekada, e. O ni sema tale tu mai qo. Ono na kena na tribe ena mataka, kevaka sauma donu ga mai na, kevaka sauma donu ga mai na taro ena bogi edaidai, e. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tale tu ga mai qori. Vakabula tiko yani qori vei Silina Raivatoto, bula vinaka. Knox Manamora, bula vinaka. Siga levu tu qori mai Baghdad, mai Iraki. Tukini Mataitini, bula vinaka. Louis Tiko, bula vinaka. Mai Funafuti, Tuvalu, ena SFM Hotel. Da rogoca mada na noda sere qo. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qori Viti FM 92.2 FM, vo tale toka vei keda e 4 ga na miniti me 9 na kaloko ena bogi vinaka nikua. Ena noda sere vou, na domodratou ni ilawalawa na Lomai na Sauca Serenaders, Rosi Vakavotona. Ena vuku ni veiliutaki vinaka nei turaga naita ena Simeli Bola. Vakakina na lewe tale ni masere qori o Amori Rabakewa kei Soane Drotini mai Nasau mai Lomaiviti. Sema sara na noda veiqaravi ena vuku ni noda veinanumi ga vakalekaleka ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tale toka yani qori vei Kalesi Saumalumu, cola vinaka naita. Vinaka ni mai gani kina qori vei kemudou ga qori i Nawaka, mai Nadi ena bogi nikua. Natu Basei, Kaminieli, immigration staff, vakarorogo tiko ga ni oti toka na overtime qo. Isa, vinaka vakalevu mataqali. Knox Namoro, me ratou vakataki ga na timi ni RKS, loloma vei kemuni na OB mai Baghdad, mai Iraki. Ena bogi edaidai, e. Logaifau Paul. Me qai nanumi ga ni kina vei Petero, Segi, Paula, qo ga mai Nadaroko, mai Savusavu, e. M Tagivetaua, Tagivetaua, me qai nanumi ga ni kina na oti toka qori vakayakavi dua na kena bele vakalolo, qo ga mai Levuka i Gau ena bogi nikua. Tubuna Asi, bula vinaka, Vinai Stone, bula vinaka, Fina Momo, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei Nau Egi, e nona igolegole ena siga ni mataka i Marou, i Yasawa. Vinai Stone, qo ga mai Rakiraki ena bogi nikua, Ana Vilimaina. Me qai nanumi ga ni kina vei Vatawa ena koro ko Delaitoga, Joji Naqase ena tikotiko ni lotu mai Lamikoro. Delana Samuela, vinaka vakalevu sir, Diseru Odro Ariata, bula vinaka. Me nanumi ena loma ni koro Nabualau, Dawasamu mai Tailevu, Diseru Odro Ariata, bula vinaka. Vakina vei Meliki Rokorua, Toko Mata, Mato, bula vinaka. Me qai nanumi ga ni o Timai ma Saini ga e Natabua Lautoka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu naita, na o Tainau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakina vei, vakabula tale tu yani qori vei Lucy, Luis Tiko, bula vinaka. Ena nomuni sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakina vakabula tale tu ga yani qori vei Lesi Alexander, bula vinaka, bula vinaka, naita. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Kamica ni dau tiko na marama naita mai Nadroga, e. Buna Ramanumanu, dou bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na vakarorogo tiko ga yani qori SFM Hotel, Funafuti mai Tuvalu ena bogi nikua. Tinai Oripo Nasila, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ira kece na gone kece ni loma ni koro mai Sanawai, ra vaka rau sereki tiko na vuli, vakabibi ga na matavuvale na Matanivono kei na Nasila, vakabibi ga vei kemuni Tinai Oripa Nasila. Tinai Oripa, e? Vakabula tale tu ga yani qori vei kemudou kece tale na ilawalawa dou sema tale tu ga mai ena bogi nikua, na ilawalawa qori nei Tex Finau. Vakabula tu ga yani mai Bangladesh, isa vinaka vakalevu na sema tu mai. Roko Ratu Teilatavo, bula vinaka mai Raiwai. Vani Toka, LTA Sigatoka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Vinai Stone, me qai nanumi ga yani kina so sega tu ga qori Edenville. Ei, Sani Latu, bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka tau. Navuni Salevu Mosi, cola vinaka loma tu yani Victoria mai Australia. Matilda, Tiko i Nakau, bula vinaka, veinanumi ga yani qori vei Mili, Kariva, Adi Waqa kei nodratou bu Teca i Raiwai. Luis Tiko, sobe, sobe, rosi ga o kemuni, oile. Ei, Luis Tiko, sobo, kua ni qito. Ena bogi vinaka nikua, Vani Toka, LTA Sigatoka Town, vakanuinui vinaka tale tu vei kemudou. Tamai, Diva, Rusty Albert, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na ilawalawa ni Musukau na Forest Enterprise Logging, ena Vaicoba Nadi. O Dakai, Vunaki, Dula, vakabibi ga vei nomudou kuka o Tinai Diva, kei Diva, o Tamai Diva ga qo, ena Das Road, na Vaicoba mai Nadi, e. Marisilina Ravetau, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina, o rau nomuni yalewa, o Tioti ni Pepa, mataka vakabibi ga vei Ben Rokorua. Bula vinaka David Priest, totoka na beach, qo ga i Liverpool, Sydney. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, David, ena bogi edaidai. Vani Toka, kasi qori na LTA. Ase Kem Neibuli, me so sega tiko ga qori vei kemudou mai Votua mai Ba, vakabibi ga vei kemudou na kai na Taraqiawa. Dou bula vinaka. George Fong, bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori vei Nasco. Vei Nasco Matai, o Seru Aba, Lai kei ira na lewe ni koro e Bucalevu, Koroalau mai Cakau, e. Vei Toka Kaci mai Wai, bula vinaka, me qai nanumi yani kina gunu yaqona e vakayacori toka qori mai Salia, mai Nayau, mai Lau, ko Isireli Lesu, Sailasa Yabaki, vei Toka Kaci mai Wai, ena Wowo Ba, e. Lesi Alexander, cola vinaka, cola vinaka. Me qai nanumi ga na matavuvale na Vula Keasi, na matavuvale e Tavulo House, se Tavulo House, kei Aroha Nui House, na veinanumi ga mai vei Baiqu, na boti ni Serua. Ni Salimata, vinaka vakalevu. Sani Latu, bula vinaka, bula vinaka, madam. Mosese Lawa, ni bula vinaka naita. Na vaka noco rewa laqo. Kia, kia. Isireli Lesu mai Amerika, bula vinaka, malo, malo, e. Lome Saumaiwai, bula vinaka, me qai mai Nabukaluka mai Naitasiri. Me qai nanumi ga yani vei kemudou na tiki qori o Nemani, o Selenia, Maika, Niumaia kei Nemani Lailai, sa moce tu qo, vinaka na veiqaravi. Vinaka vakalevu mata. Serusi Tumotu, bula vinaka. Me qai nanumi ga na staff ni Fiji Orchid, vakabibi ga vei John kei Rusi. Sulu Duchess, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na squad ni Tatavu, Masulu, Babalai, Marithabeti, Bulouvani, e. Lela Lala Nabaravi, me qai nanumi ga yani kina vei Kapitani Mele kei iratou na nona ACS soccer team mai Ba, Kui Uimanu Kui. Sekove mai Kova, Mutla Lautoka, Apenisa nei Bala, Samuela kei Mosese Senis, bula vinaka. Sani Latu, bula, varogo toka yani Ako, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai Ako, naita. MJ Qoro, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na under 18 ni Jasper, vakanuinui vinaka tu yani Hotel Laimoa, Apia mai Samoa ena bogi nikua. Tinai Fe Samani, vakanuinui vinaka na under 17 Lelean Ruggers. Kati qo keda, na Vakarauwai qo, koro dredre tu ga. Tinai Fe Samani ga ena vuku ni veinanumi, e. Amelia Tuitai, mai Pikas, Serne, Philip, Frolo, Tuni, Benji, Rokoua, Simeli, Beka ni Moli, sa lako yani cakacaka. Vani, ai, Vani Toka, e vakacava tiko na LTA mai Sigatoka. Seremaia Nadola, cola vinaka, me qai nanumi ga yani kina e Votualevu, Nadi, na matuvale na Visa Waqa, e. Roko Ratu Taylor Tavo, Raiwai ga qo, kalougata tiko na veiqaravi. Vinaka vakalevu malo, Taylor Tavo. Mark Vuniba'a, bula vinaka tau, mai Selelevu, Taveuni. Wise Bale mai Kinoya, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Maria Lalaqila, dou bula vinaka mai Labasa. Tainau mai Tubairata, veinanumi ga i Niusiladi mai Oamaru. O Viliami, Makelesi, Merlita, Lox ni Ra kei Snow. Kati, kati. Apimeleki na Taucema, dou bula vinaka mai Lagilagi House, sa bula vei kemudou ga qori. Na vakarorogo tiko ga yani o Oni, Ofa kei Isoa. Qo ga o Api Tamai Tubuna ena bogi nikua. Rusty Lima, bula vinaka tau. Ben Mataiwalu, bula vinaka mai Vunivesi, Savusavu, me qai nanumi ga yani kina vei Meme, Marika, Ju, Api. Tara Leba, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vata na Matasiga Ararata, e saravi mai Nadi. Mark Vuniba'a, bula vinaka mai Salelevu, Taveuni, keitou sa toro qori tau. O Lagi Ema, cola vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ira na under 18 kei na under 19 Nasinu Secondary School, qo ga e Vault City. Becho Kainano, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei watimuni Vavi, Sikoni tiko ga qori. O Sereana mai Daroko. E, Nokonoko Joe, bula vinaka mata. Me qai vakanuinui vinaka tu ga yani vei iratou na under 18 ni RKS. Kati, kati. Lavenia Qila, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Annie Elder, vakabibi ga vei kemuni. Isa, vinaka vakalevu La ena bogi nikua, ena nomuni sema tale tu ga mai ena bogi edaidai, ena vuku ni noda iyau oqo. E, Buna ko mai Sauvou Raqili, tau, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina o nomuni turaga tau e Goulburn mai New South Wales. O Utikala, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wasi ni gauna vinaka qo, e. Vei Laisa Veilawa, malo bula mai Vatukoula, ena sema tale tu ga mai. Kati, Temesi Nainau, bula vinaka, yadra bogi Monasavu. Tata Isaac, bula vinaka, bula vinaka tau. Amelia Tuitai. Amelia Tuitai, bula vinaka, bula vinaka. Excuse me, nanumi ga yani kina Tuitai mai Naduru Road, Tuitai na Korovou, Tavua, Wainiqolo, Nakasi, Tuitai na Sogowaluvu, Delainavesi mai Waigasa. Lela Lala Baravi, me qai nanumi ga yani kina vei Lina, Miri, Uma kei Achari mai na Veilomani Home e Ba. Rina Turaga i Cei, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu tau, Delaivuna, Taveuni ga qo, vei tau Susana Dikula kei Hena, Base Ratu, bula vinaka, bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina i Wainimala, e. Na sema tale tu ga mai na bogi nidai. Me cava tale tu ga i kea, nanuma tiko, sauma mai na taro, sa vakarautaki toka qori. Sa oti ga qori na kena ivakamacala me baleti iratou na cauravou, ena nodratou na sere vou qori, sa toka qori na kena ivakamacala, sauma mai na taro ena bogi nidai. Kena levu ga kena vinaka, rairai ono kina memu ken. Start mada ga, kari ga kina vakalailai. Rawa ni me qai mai pick-taka ena mataka ni Vakaraubuka. Na tarai tiko ni mataka na noda cocovi ena siga sara ni mataka.